Pusti lijevu. Polako, polako. Desna skija suade. Desna skija suade! Lijeva! Digni glavu suade! Digni glavu! Ne upastavak je, medo je tamo, medo! No? Anyone speaks English? Anyone? I speak English, yes. Where are you Going to Germany, and why did you leave your country? because there is nothing left there anymore. They destroyed all the factories. There is no more work. I had to leave to survive. So basically you left your country because of the war, right? No, the real reason is corruption and terrible leaders. War happened years ago. It's just an excuse. Wait a minute, years ago. Where are you guys from? Afghanistan or where? No, I'm from Berak. Berak, that's in Iraq, right? No, Berak, tu, kod Vinkovaca. Pa dobro, šta onda pričaš na engleskom? Pa pitao si ko priča engleski, ja pričam. A ti? Pa ja pričam engleski. Dobro, to znam, ali odakle si? A i županje. Aha, a ti? Vukovar. That's pretty dang high. This is amazing. Es impresionante. A mí este de leopardo, yo creo que para un sábado por la noche me lo pondría y me quedaría bien. Wow. Y ahora quiero que miréis fijamente vuestro televisor y voy a pedir que se mueva el zapato número 1. Zapato número 2. Zapato número 3. ¿Listo? Sí. Makinalı tüfeği aldım baktım. Pompalıyla çaldım.